leiutajate loovjutud. Kriste, mul on lemmikloom. Ta elab maal vanaema juures. Temaga on lõbus mängida. Hommikul, kui ma ärkan, limpsita mind. Ta on väike musta ja pruuni värvi. Laura, mulle meeldivad hobused. Nendega saab ratsutada. Nende juures saab olla, nende lak on nii pehme. Neid saab sööta. Lorena, minul lemmikloom on jänes. Ta on väga nunnu ja armas. Tema karv on pehme. Tahaksin väga endale koju jänkut. Paneksin talle nimeks Porgand. Jan Ruuben, alati kui me tahame oma kassiga mängida, siis ta on nõus mängima. Tema nimi on Robin. Ta on väga kiire, jookseb. Meiega koos Roinil on käppad valged ja muidu on valged triibud ja mustad triibud on ka. Victoria, minu koer on Leila. Talle ei meeldi teised koerad. Leilaga saab ratsutada, aga ma olen juba liiga raske tema jaoks. Ta on 9-aastane. Diana, minul on kodus koer. Ta on väga hea, ta ei armasta teisi loomi. Ma viskan temale palli, siis ta mängib minuga vahest. Istun tema peale ja sõitan temaga nagu hobusega. Andres, minu on kodus kutsu. Ta nimi on Ritsi ja talle meeldib magada ka. Kõik on hästi, loe edasi. Käib mu ema järgi. Mina mängin temaga. Mari Mirjam. Kui mu vend läheb kooli, siis saame endale koduloomad. Mina saan endale 2 kilpkonna ja vend saab hamstri. Aleksei, mul on kodus kass. Tema nimi on Pesja. Ta on pruuni värvi. Ta magab korvis. Ta on väga pehme. Naksitrallide loovjutud. Kristjan, mul on kodus kutsikas Ella-Bella. Kui ma sõitsin jalgrattaga, ta hakkas haukuma. Maik, elas kord koer, kes läks puhkama. Ander, ma unistan, et mul oleks hamstrid ja kiisud. Sipsikute loovjutt. Koer Pepe. Elas kord koer Pepe. Ta läks metsa jalutama. Metsas ta leidis väikese siilikese. Pepe uudistas siili ümber. Siil läks hirmust kerra. Pepe leidis ühe kutsika. Ta võttis kutsika endaga koju kaasa. Kodus andis Pepe kutsikale süüa ja juua, sest kutsikas oli väga näljane
ja tal oli suur janu. Pepe pani putsika nimeks Muffin. Muffin tegi 3 korda auh, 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 sest talle meeldis see nimi. Pepe mängis koos Muffiniga, Pepe jagas oma mänguasju Muffiniga. Pepe otsis Muffinile puuri. kus magada, aga ei leidnud. Pepe oli väga kurb, et ta Muffinile puuri ei leidnud. Pepe lubas Muffinil enda puuris magada. Nad magasid öö koos puuris ja ärkasid päeval. Muffinil ja Pepel tuli suur nälg peale. Koerad lükkasid tooli kõvasti vastu kappi. Pepe tõstis Muffini tooli peale. Muffin tegi kapi lahti ja võttis koera krõbinaid. Ta kallas need toidukaussidesse. Pepe tundis, et neil on suur janu ka. Pepe ütles, kuule Muffin, vesi on ju kapi peal. Muffin ütles, ma lähen toon ise vee kapi pealt. Muffin kallas vee joogikaussidesse. Nad jõid koos vett, nii lõppesid nende lõbusad seiklused. Mammikud teavad, kus lemmikloomi endale saab. Roman. Lemmikloomapoest. Eneken. Sõbra käest. Liia. Poest või sealt, kus leidub loomad elavad. Kevin. Kui sa näed mõnda looma, kellel ei ole kodu, siis sa võid ta endale võtta. Aleksander. Kui tal ei ole oma kodu, siis endale. Kertu. Mul on ainult kaisukad. Ma tahan endale lemmiklooma, aga emme ja issi ütlevad ei. Raman. Kinkida võib Elle loomade hoiukotust, varjupaigast või tõuloomade klubist. Mõmmikud teavad lemmikloomadest kõike. Kõik mõmmikud nende ees peab hoolitsema. Aleksander. Kassid söövad kala. Kevin. Hoolitseda, mängida, toita. Eneken. Vett anda. Ramon. Käia õues, pai teha ja kui nad on haiged, siis peab loomaarsti juurde minema. Kevin. Õues käis tuleb nende kaka ära koristada. Eneken. Kui kass sureb, siis ta peidab ennast kusagile ära. Loodud väike kassipoeg. Elas kord väike armas kassipoeg. Iga päev ta magas, sõi ja mängis emmega. Ühel hommikul muutus kassipoeg kurvaks. Ta avastas, et emme oli kadunud. Kassipoeg otsis ja otsis. Emmet ei olnud kusagil. Kassipoeg ei teadnud, et kassi emme ei hoolitse oma poegade eest. Terve elu kassipoeg sai sellest aru ja pidi nüüd iseseisvalt hakkama saama. Ta otsis süüa, ise pesi ise ja mängis ise. Siis äkki kuulis kassipoeg, et keegi koputab ukse taga. Oli mees oli tugev musklis, lihased paistsid pluusi alt, tal olid veel mustad juuksed. Mees hakkas koos kassipojaga elama. Ta oli nüüd peremees. Nüüd elasid tugev mees ja kassipoeg rõõmsad koos. Kassi ja koera lugu. Elasid kord kass ja koer. Nad olid natuke kurvad, sest neil oli söök otsa saanud. Sõbrad otsustasid
et lähevad koos süüa otsima. Kass arvas, et hiired on kõige maitsvamad. Koer aga arvas, et kondid maitsevad veelgi paremini. Koos jõuti parki ja asuti kaevama. Kass leidis, mis oli soovinud, koer aga leidis hoopis kala ja oli selle üle vägagi rõõmus. Pärast maitsvat kõhutäit sõbrad puhkasid ja läksid rahulikult kodu poole tagasi. Kodus hakkasid nad mängima. Kassile meeldis üle kõige mängida lõngakeradega. Koerale meeldis aga kassi taga ajada. Just siis, kui kass parajasti kapi peale hüppas, kostusid sammus esikus ja laps astus tuppa. Kass ja koer põgenesid ja peitsid end voodi alla. Loomad kartsid last, kuna laps kiusas neid. Ta tiris loomi sabast ja tegi pai alati vastu karva. See ei meeldinud koerale ja kassile sugugi. Hetk hiljem tuli ka isa koju. Loomad jooksid hirmunult tema juurde varjule. Isa sai aru, miks loomad last kartsid ja kutsus lapse enda juurde. Isa selgitas, et loomi ei tohi kunagi sabast tirida, sest see teeb neile väga haiget ja kui kassile ja koerale pai teha, siis ikka pea poolt saba poole lisasta. Kass, koer ja laps said omavahel suurteks sõpradeks ja kui laps parasjagu lasteaias ei ole, mängivad nad alati koos.